Helo. Sut mae? Bore da. Pryn hawn dawr. Noswaith dar. Radiograffeth dyw i. Nyrs dyw i. Bydroig dyw i. Ymaferedd adran lawd yn oeth dyw i. Yn dychu siarad Cymroeg. Dwi'n dysgu Cymroeg. Mae'n drwg gen i dim dim i'n drwa. Hwyl fawr. Beth yw'ch cymfenw? Beth yw'ch enwau cymtaff? Beth yw'ch cyfeirad? Beth yw'ch fi ffôn? Beth yw'r problem? Sut dych yn temlo? Sut mae eich ysled yn gyffredinol?